स्वागतं शुभ स्वागतम् अथ स्वागतं शुभ स्वागतम् आनन्द। Tini 20 Killa Bagma constitution o kwlaijak Gunopodo Memorial Hall o BJP ni kaisa sangathanik program meeting songchajakha. O meeting o tini Tipra Mothani kisu leader rok, kha koinai rok tini oro joining program khainani phano huijakni bisingtwi kothoma tongo. Joining khainani omo hai asa sombhabna tongo. Obono twiwi belaino Bubagrani thani message khaimani, Bubagrani thani rakdama khaimani tei TTAADC ni thani o kok phirogwi takhuk khoroksa samani, obo tamo hwnwi sama kwlaikha, khwnai naidi norokbo. DD report, Jorani News. Bubagra, khulumkha. आज किला में भारतीय जनता party joining programme है। आप दादागिरी करने के लिए आजा किला में, हिम्मत है तो। Bubagra, आज आपका पार्टी तिपरा मोथा आज प्रोग्राम में पूरा तिपरा मोथा छोड़ के आ रहा है किला में। आप कितना भी रोकने से भी नहीं होगा, आपको छोड़ के पूरा आ रहा है किला मीटिंग में। आपका तिपरा मोथा पार्टी पूरा तिपरा मोथा को छोड़ के आ गया ज्वाइनिंग प्रोग्राम में। आप क्या कर सकता बोलो बुबागरा? तिपरा मोथा का सीएम इलाका में ऐसा हो गया तो बाकी जगह कैसे होगा? कैसे चलेगा तिपरा मोथा? सीएम इलाका में पूरा सरेंडर देने वाला है बुबागरा। बाकी जगह में कैसे होगा फिर? देखते रहना, देखते रहना।